Hơđăp. Tơdah anŭn ñu ƀuh glaĭ tơlơi quá khứ ñu, quên những chuyện quá khứ ñu. Ơi Pôl laĭ ñu wir lui kơh tôm mă tơlơi ñu juăt ngă laih mơ̆ng sô hơđăp ñu ka ƀu đaŏ. Tơlơi sô hơđăp. Amăng hră Rôm črăn 12, lăn 2 ñu čih kơ ƀing ta. Anăm hla tui rơnŭk anai ôh, samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih yua mơ̆ng tơlơi ñu phrâo glaĭ, jua pơmĭn ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dưi thâo hơget jing Ơi Adai kiăng, hơget ngă pơmơak kơ ñu, laih anŭn hơget jing klă tŭm. Ơ ayŏng adơi, anai ơi Pôl ăt čih mơ̆n amăng hră Rôm anai. Ñu laĭ anăm hla tui rơnŭk anai ôh. Samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ, pơplih hĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing gih. Phrâo glaĭ pran jua tơlơi pơmĭn ƀing gih. Kiăng kơ ƀing gih thâo hơget tơlơi Ơi Adai kiăng, hơget pơmơak kơ ñu, laih anŭn hơget jing klă tŭm. Anai jing ơi Pôl ñu čih glaĭ. Ñu čang ƀing ta khŏm wir lui tơlơi sô hơđăp, tơlơi rơnŭk anai juăt ngă. Rơnŭk anai juăt ngă hơget? Ta ƀuh glaĭ, anŭn jing bruă gah asar đeh ƀing ta. Bruă asar đeh ƀing ta. Amăng hră Galati, črăn 5, lăn 19 truh lăn 21. Ñu čih ƀing ta. Bruă asar jing klă rơđah biă mă. Anŭn jing tơlơi rih răm, tơlơi ƀak drak, tơlơi hrah hrong, tơlơi kơkuh kơ rup trah, tơlơi ngă pơčô, tơlơi ayăt roh, tơlơi bơrơjơ̆, tơlơi bơrsao, tơlơi nač moñ, tơlơi hil krĕnh, tơlơi et klih, tơlơi ƀu tŭ tơdruă, tơlơi kah pơpha phung, tơlơi moñ, tơlơi măt tơpai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn abih bang tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn, kâo ƀuah pơthâo ƀing gih. Brơi arăng, brơi arăng hăng hmâo ƀuah pơthâo hlâo laih, ƀing gih ngă khul bruă anŭn kar hăng anŭn ƀu dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ơ ayŏng adơi, anai ơi Pôl laĭ čang ƀing ta lui wir hĭ khul sô hơđăp. Anŭn jing, hơget ta ƀuh glaĭ anai lu amăng ơi Pôl ñu čih. Tơlơi rih răm anai, tơlơi ƀak drak anai, tơlơi ngă pơčô, tơlơi ngă ayăt roh, tơlơi kơkuh rup, tơlơi bơrơjơ̆ bơrsao, tơlơi hil moñ. Tơlơi anai ơi Pôl ñu čang kơ ta wir lui hĭ. Amăng thŭn sô rơgao anai, ta yak rơbat amăng thŭn 2025. Ñu čang ƀing ta lăng glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta, amăng sa thŭn Ơi Adai brơi ƀing ta tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ta. Ta dŏ hmâo tơlơi moñ ƀĭ, ta dŏ kơkuh rup yang ƀĭ, ƀing ta dŏ ngă pơčô ƀĭ. Ta dŏ măt tơpai ƀĭ, ñu laĭ abih bang lu anŭn, tơdah ta dŏ ngă tơlơi anŭn, ƀing ta ƀu dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ơ ayŏng adơi, anai ơi Pôl ñu čang ƀing ta khŏm wir lui hĭ khul sô hơđăp, kơnuih hơđăp, tơlơi soh sat dŏ amăng ta. Anŭn jing mrô sa. Mrô dua ră anai, ñu laĭ khŏm lui hĭ tơlơi hil nač hăng mơnuih pơkŏn. Rơma mơta anai, mơta sa ñu čang ta wir lui hĭ tơlơi sô hơđăp. Mrô dua anai ñu čang ƀing ta khŏm lui hĭ tơlơi hil nač hăng mơnuih pơkŏn. Ơ ayŏng adơi, amăng sa thŭn anai, hmâo ƀing ta bơrơjơ̆ ta bơrsao. Hmâo ƀing ta pơhil tơdruă ta. Hmâo ƀing ta greng gơnam tơdruă ta. Hmâo ƀing tơlơi kơđi kơđong tơdruă ta. Tơdah ta hmâo tui anŭn, ñu čang ră anai, ñu čang ƀing ta khŏm lui hĭ tơlơi hil anŭn hăng mơnuih pơkŏn. Hră hơget čih kơ tơlơi anŭn? Ƀing ta lăng amăng hră Êphêsô, črăn 4, lan 28. Anăm hmâo sa tơlơi pơhiăp sat tơbiă rai mơ̆ng amăng pơhiăp, amăng bah ƀing gih ôh. Anăm hmâo sa tơlơi pơhiăp sat tơbiă rai amăng bah ƀing gih ôh. Anai jing ơi Pôl ñu trả lời kơ ƀing ta đai biă mă. Samơ̆ tơdah yom kiăng pơhiăp, brơi pơhiăp bĕ khul boh pơhiăp hiam. Kơ tơ̆ng ñu laĭ, dưi djru brơi kơ arăng, kơ prŏng, dưi pha brơi tơlơi pap kơ ƀing mơnuih dŏ hmư̆. Ơ ayŏng adơi, anai jing ñu čang ƀing ta khŏm lui hĭ tơlơi hil nač, lui hĭ tơlơi pơhiăp sat ƀing ta. Tơlơi pơhiăp sat, ñu laĭ khŏm pơhiăp kơ tơlơi hiam, čang kơ gum djru tơdruă, laih anŭn kiăng kơ arăng dưi hmư̆, laih anŭn dưi pap brơi, laih anŭn ƀing mơnuih dŏ hmư̆. Tơlơi anai ơ ayŏng adơi phung sang Adai. Ñu laĭ anăm hmâo sa tơlơi pơhiăp sat. Pơhiăp bĕ khul boh pơhiăp hiam, kiăng kơ dưi djru tơdruă. Anai kơ tơ̆ng laĭ brơi, ba rai kơ prŏng tơlơi pap kơ mơnuih soh kơ ƀing dŏ hmư̆. Ơ ayŏng adơi, anai jing mrô dua. Ơi Pôl ñu čang ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta, ta lui laih hĭ kơ tơlơi hil nač kơ tơdruă ƀing ta. Anŭn, tŏ tui jing mrô klâo. Čang ƀing ta lui hĭ tơlơi hil nač hăng mơnuih pơkŏn. Tơlơi anai tơ̆ng boh hră Yuan lĕ. Điều thứ ba tơlơi anai ñu laĭ tha thứ với nhau. Pap brơi kơ tơdruă. Mrô klâo anai, hlâo ƀing ta yak rơbat mă bruă mơ̆ng thŭn phrâo anai. Rơmă tơlơi anai ñu čang ƀing ta thâo pap tơdruă. Tơlơi thâo pap tơdruă jing sa tơlơi hiam biă mă. Tơdah amăng hơdip kơ rĭm čô ƀing ta, ta ƀu djai ôh, ta hơdip tăng krah ană plơi pla ayŏng adơi phung wang ta. Tơdah kơnơ̆ng djuai ƀing ta, hlơi pô pă ñu rơkâo kiăng kơ ta pap brơi tơlơi soh kơ ñu. Ƀing ta pap mơ̆n. Tơdah ƀing ta pap, hiam yơh. Ƀơi anăp Ơi Adai, Ơi Adai čang ta ñu anŭn. Tui anŭn yơh tui amăng hră 1 Kôrintô, črăn 13, lăn 7 truh lăn 8. Tơlơi khăp tŭ abih bang. Tơlơi đaŏ abih bang čang rơmang. Đaŏ abih bang čang rơmang abih bang. Gir eng abih bang. Tơlơi khăp ƀu rơngiă ôh. Samơ̆ tơlơi laĭ lui hlâo či đŭt. Thâo pơhiăp tơlơi tuai phara phara či abih, tơlơi thâo hluh či rơgao hĭ. Ơ ayŏng adơi, ñu laĭ tơlơi khăp tŭ abih bang, đaŏ abih bang, čang rơmang abih bang, gir eng abih bang, tơlơi khăp ƀu thâo rơngiă ôh. Thâo pap kơ arăng, thâo khăp kơ arăng, jing sa tơlơi hiam, jing sa tơlơi djơ̆. Ñu laĭ, samơ̆ tơlơi laĭ lui hlâo či đŭt, či abih, čang laĭ anŭn. Tơdah ta thâo hiăp tơlơi laĭ lui hlâo, ñu či abih, thâo pơhiăp tơlơi tuai phara phara či abih mơ̆n. Ñu laĭ mơ̆, tơlơi thâo hluh či rơgao hĭ. Samơ̆ tơlơi khăp ƀu thâo rơgao hĭ ôh. Tơlơi anai yơh ơ ayŏng adơi. Amăng hră Mathiơ, črăn 6, lăn 14 truh lăn 15 ñu čih tơ̆ng mơ̆n. Ñu laĭ yua kơ tơdah ƀing gih pap brơi kơ mơnuih soh hăng arăng, Ama ƀing gih pơ adai adih či ăt pap brơi tơlơi soh ƀing gih mơ̆n. Ơ ayŏng adơi, anai jing sa tơlơi rơđông hloh abih bang dơ̆ng. Ñu laĭ, yua kơ tơdah ƀing gih pap brơi tơlơi soh arăng, Ama ƀing gih pơ adai ăt či pap brơi tơlơi soh ƀing gih mơ̆n. Tơdah ƀing ta ƀu thâo pap brơi ôh, lăn tŏ tui dơ̆ng, ñu laĭ. Samơ̆ tơdah ƀing gih ƀu pap brơi ôh kơ tơlơi soh arăng, Ama ƀing gih kŏn pap brơi tơlơi soh ƀing gih lơi. Anai jing sa tơlơi yom biă mă ơ ayŏng adơi. Amăng sa thŭn anai, ta lăng glaĭ, ta thâo pap nao rai tơdruă ta mơ̆n. Sang anŏ ƀing ta, rơkơi bơnai ƀing ta, ha ta dŏ ngă tơlơi hil, ngă tơlơi krĕng, ngă tơlơi mol, ngă tơlơi nač. Ơi Adai ƀu kiăng ôh. Ơi Adai kiăng ƀing ta ră anai. Kiăng kơ ta thâo pap kơ tơdruă ƀing ta. Thâo pap kơ mơnuih pơkŏn, thâo pap kơ arăng, mơnuih pơkŏn, mơnuih jum dar kơ ƀing ta. Anŭn tơdah arăng rơkâo tơlơi pap ƀing ta. Ta pap brơi, Ơi Adai pap brơi ta. Ta ƀu pap brơi arăng ôh, Ơi Adai ƀu pap kơ ta ôh. Tơlơi anai čang rơmang Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Thŭn sô rơgao, thŭn phrâo ƀing ta dŏ 4 mơnit, 4 mông, ƀôdah 5 mông, ƀing ta či abih. Anŭn jing mrô klâo. Mrô pă, ta hrăm hơbĭt tŏ tui mrô pă ñu laĭ. Ngă pơrơnom glaĭ tơdruă, hăng tơdruă. Ngă pơrơnom glaĭ hăng tơdruă. Amăng hră Rôm, črăn 12, lan 16, truh lan 18, ñu čih kơ ƀing ta. Brơi ƀing gih hơdip pơrơnom hăng tơdruă ƀing gih. Anăm hmâo tơlơi pơmĭn pơgao ôh. Samơ̆ pơlir pơgop bĕ hăng ƀing ƀu rup rap, anăm yap ƀing gih jing kơnâo ôh. Ơ ayŏng adơi phung sang Adai, ñu laĭ brơi ƀing gih hơdip amăng tơlơi rơnom tơdruă hăng ƀing gih. Tơlơi rơnom, tơlơi pơgop jing sa tơlơi yom yơh. Jing sa tơlơi hiam klă biă mă yơh. Amăng sang anŏ ta, amăng rơkơi bơnai ta, amăng ayŏng adơi ta, amăng phung wang ƀing ta hiư̆m pă. Tơlơi anai čang rơmang Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Čang ƀing ta thâo hơdip rơnom, anăm pơmĭn pơgao ôh. Brơi ƀing gih pơgop pơlir hăng ƀing ƀu rup rap, anăm yap ƀing gih hmâo kơnuih rơgơi hloh kơ arăng ôh. Ta mơ̆ mơnuih ƀing ta, ta ƀu pơpŭ pơyom kơ hlơi ôh. Yua kơ ta hrăm glông, yua kơ ta hrăm lu, yua kơ ta pơgrŏng. Samơ̆ hĭ ta ngă brơi arăng pơkŏn ƀu hmâo pơgop rơnom ôh. Amăng lan 17 ñu laĭ tui anai. Anăm pơglaĭ tơlơi sat kơ arăng ôh. Samơ̆ gir ngă bĕ tơlơi hiam ƀơi anăp abih bang mơnuih. Ñu laĭ anăm pơglaĭ tơlơi sat kơ arăng ôh. Ta anăm eng ƀu wai ayŏng adơi wai. Amăng sa thŭn anai hmâo ƀu ta pơglaĭ kơ tơlơi sat arăng. Arăng hiăp sat ta, ta hiăp sat glaĭ arăng. Hmâo mơ̆n. Tui hăng tơlơi juăt ơi Môis lĕ pô teh joh gơi ñu. Hiư̆m pă, khŏm teh joh glaĭ gơi ñu. Anŭn kơ laĭ. Samơ̆ Khua Yang Yêsu pơtô ñu anŭn ƀu. Brơi gih khăp kơ ñu, brơi gih pap brơi kơ ñu, iâu laĭ brơi kơ ñu. Anŭn, tơgră biă mă ih. Tơlơi anai ñu laĭ, anăm pơglaĭ kơ tơlơi sat kơ arăng ôh. Mơ̆ng anai kâo rĭm čô ta anăm eng ƀing. Arăng hiăp čô ta ƀu geh anŭn. Hĕ, lŏn hơi. Ngă glaĭ hơi. Tơlơi anai, tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai. Mông anai, rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, tăp năng kâo dŏ pơhiăp tơlơi sat kơ arăng, ƀôdah tăp năng kâo dŏ pơglaĭ kơ tơlơi sat arăng. Čang rơmang Ih pô mă đuaĭ. Rơkâo nanao kơ Ơi Adai anai. Amăng lan 18 ñu laĭ: Tơdah dưi, gir hơdip rơnom bĕ hăng abih bang mơnuih. Dưi, dŏ hơdip rơnom hăng abih bang mơnuih. Anai jing mrô pă. Mrô rơma, hơnăl tuč abih bang. Yuan laĭ, đừng quay lại với tội lỗi. Rơma ta anai, anăm wơ̆t glaĭ ngă soh dơ̆ng tah. Anăm wơ̆t glaĭ ngă soh dơ̆ng tah. Amăng hră Rôm, črăn 6, lan 12 truh lan 13. Yua kơ anŭn yơh, anăm brơi tơlơi soh git gai amăng drơi jăn ƀing gih. Anăm brơi ôh tơlơi soh git gai amăng drơi jăn tơlơi pơmĭn ƀing gih. Kâo pô rĭm čô pơtă kơ anai pơklŏn. Tơlơi mơ̆ kiăng ƀing ta, tơlơi hưp ham ƀing ta, tơlơi pơang nač ƀing ta, dŏ amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta. Samơ̆ anai, ñu laĭ nĕ brơi ôh, anăm brơi ôh, ñu laĭ tơlơi soh ñu git gai kơ ta. Huai ôh dơ̆ ngă wă. Huai ôh, huai ôh, huai ôh, kơ ngă wă. Anŭn lah tơdah ta dŏ brơi tơlơi soh. Tơlơi soh ñu git gai ƀing ta. Ñu ta lĕ hrup hăng ta lĕ ƀing ta nghiện bơ. Khi ta nghiện bơ ta ĕp điện thoại ta ih. Ta rĭm čô ƀing ta anai hmâo rĭm điện thoại thông minh anai anai. Kĕt đa điện thoại ta ñu. Hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi ƀu hiam ôh. Anŏ ta ĕp tơlơi hiam, anŏ tơlơi ƀu hiam ôh, pă anŭn. Khi ta nghiện bơ. Điện thoại ta ñu git gai ta wơ̆t. Ta ƀuh tơlơi anai anai čô ta. Ta sô ñu huă sơi ñu git ôh. Ta pha điện thoại huă sơi ñu huă. Anai anai čô ta hmâo ƀu pô anai. Kâo ƀuh lu anai anai anai. Ĕp điện thoại anŭn. Hăm ih huă sơi ƀu lăng ta. Ñum ia ƀu lăng ta. Anŭn ñu brơi mă điện thoại git gai mơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu. Bơ ƀing ta, tơdah ta čă tui tơlơi soh, tơlơi soh git gai ta. Huĭ hĭ ta, đŭng hĭ amăng tơlơi soh, krăm hĭ amăng tơlơi soh, rơngiă tui hĭ amăng tơlơi soh. Ñu lĕ anai brơi ôh, tơlơi soh sat git gai drơi jăn ƀing gih thâo djai anai, ƀing gih anai ôh. Ñu či ngă brơi ƀing gih khŏm hluai tui hăng tơlơi mơ̆ ñu kiăng, tơlơi kiăng ñu. Ñu hluai tui tơlơi mơ̆ ƀing ta kiăng. Tơlơi soh ñu anŭn. Hơget ta kiăng, hơget ta mơ̆, tơlơi soh ñu pơhluai nao kơ ta. Ñu črâo nao ƀing ta ngă tơlơi anai, ngă tơlơi adih. Anŭn yơh ơ ayŏng adơi. Čang rơmang Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Ta mưn lăng glaĭ tơlơi anai. Ñu lăng 13 ñu lĕ, anăm jao lui sa črăn amăng drơi jăn ƀing gih kơ tơlơi soh ôh. Kiăng jing hĭ gơnam yua brơi tơlơi soh sat. Lĕ anăm jao lui sa črăn amăng drơi jăn ƀing gih kơ tơlơi soh ôh. Kiăng kơ jing hĭ gơnam yua brơi kơ tơlơi soh sat. Yua hĭ drơi jăn ƀing ta anai. Mă hĭ drơi jăn ƀing ta anai. Kiăng brơi tơlơi soh ñu git gai ƀing ta. Jao lui hĭ kơ ñu. Kơ tơ̆ng anai. Samơ̆ jao bĕ ƀing gih pô kơ Ơi Adai jing kar hăng ƀing mơnuih hơdip glaĭ laih mơ̆ng tơlơi djai. Laih anŭn jao bĕ črăn amăng drơi jăn ƀing gih gơnam yua brơi kơ tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Ñu čang ƀing ta thâo yua drơi jăn ƀing ta kơ tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Anŭn jing lĕ Khua Yang Yêsu ƀing ta, jing Ama ƀing ta, jing Pô Mơyang, jing Pô hơdip nanao hlŏng lar. Anŭn yơh ƀing ta năng lăp, ƀing ta kơnang hơĭm. Rơngiao mơ̆ng Khua Yang Yêsu ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi hơget ƀing, ƀu, tơlơi, kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu yơh ƀing ta kơnang hơĭm. Dưi ngă brơi tơlơi hơdip ƀing ta hơdip hiam klă djơ̆ tui hăng Ơi Adai kiăng. Ơ ayŏng adơi phung sang Ơi Adai, rơma mơta tơlơi anai, čang rơmang Ơi Adai djru kơ hăng rĭm čô ƀing ta, ta mưn glaĭ, ta wir lui laih hĭ, wir lui hĭ, wir lui hĭ khul tơlơi soh hơđăp. Mrô dua ñu kiăng ƀing ta khŏm lui hĭ tơlơi hil nač hăng mơnuih pơkŏn. Mrô klâo lă anai, ñu čang kơ hăng rĭm čô ƀing ta thâo pap tơdruă. Mrô pă, ñu kiăng ta thâo ngă bơrơnŏm glaĭ. Mrô rơma, anăm wơ̆t glaĭ ngă soh dơ̆ng tah. Mrô rơma mơta anai, ta mưn găn glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta jăm abih sa thŭn. Tui hăng ơi Pôl laĭ, hơget ñu čih ƀing ta rơđah ră anai. Ñu laĭ: Ơ adơi ayŏng, kâo ƀu pơmĭn ôh kâo hmâo mă tŭ laih tơlơi anŭn. Samơ̆ kâo kơnơ̆ng ngă sa tơlơi, kâo wir lui, kâo ƀu wir bĭt hĭ khul tơlơi hơget gah rŏng, laih anŭn khul, laih anŭn khul kơtưn nao pơ anăp. Laih anŭn kơtưn nao pơ anăp. Ơ ayŏng adơi, Khul dôm rơma mơta anai, ñu čang ƀing ta khŏm lui hĭ ñu. Kơtưn nao pơ anăp, thŭn blan gah anăp, thŭn phrâo gah anăp, čang kâo pô hăng abih bang ƀing ta. Kơtưn nao pơ anăp, nĕ wơ̆t glaĭ pơ klon dơ̆ng tah, khŏm đuaĭ nao pơ anăp. Anŭn ñu čang rơmang Ơi Adai djru kâo hăng rĭm čô ƀing ta, ta mưn găn glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta pơ anai pơ klon. Čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn rĭm čô ƀing ta mưn găn glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta amăng sa thŭn anai. Čang rơmang Ơi Adai rơkâo tơlơi pap Ơi Adai pap brơi ƀing ta. Anŭn jing sa tơlơi hiam biă mă yơh. Ơ ayŏng adơi, tui tơlơi pơhiăp kơnơ̆ng đŏk găn klah čun tlam anai, tui anai, pơjao kơ pô wai lăng. Tơl ƀing ta mŭk găn sa tơlơi pơhiăp hơdip amăng pran jua rĭm čô ƀing ta amăng mông mơnit anai, ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆ djru ƀing ta mŭk găn anŭn. Amăng mông pơhiăp anŭn mơ̆n kiăng Ơi Adai lăk kơđŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, ta ngui dơ̆ng, kơ abih bang sang Ơi Adai ta ngui dơ̆ng, ta rơkâo ta yang mă min, đĭ pơ anăp ta mông iâu laĭ. Rơkâo abih bang ta dŏ ber. Ta tui hơdră dơ̆ng mông anai ta rơkâo kơ pul adoh pơđĭ mơ̆ng tơlơi adoh, rơkâo ƀing djru pơđĭ mơ̆ng tơlơi adoh. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru laih ƀing ta găn mơ̆ng hơdră tal sa. Anŭn mông anai dơ̆ng ƀing ta tŏ tui hơdră tal dua, ta rơkâo kơ ƀing tơpul, kơ ƀing lĕ hlăk ai kơ nao kơ hơdră tal dua. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng sa hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Tŏ tui hơdră tal dua dơ̆ng, ƀing ta kiăng kơ lăng đĭ, laih anŭn ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, wơ̆t dah ƀing hlăr, ƀing ơi yă ƀing ta kiăng kơ hmâo tơlơi yun suang, laih tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Hră tơlơi adoh pơhiăp hmâo čih: Ơ abih lŏn tơnah, adoh mơak bĕ kơ Yêhôwa. Laih anŭn adoh krai kring bĕ kiăng pơpŭ bơni kơ Ñu. Mă bruă bĕ kơ Yêhôwa hăng tơlơi hơ̆k mơak. Nao bĕ ƀơi anăp Ñu amăng tơlơi adoh bơni hơơč. Ơ Ơi Adai, brơi abih mơnuih mơnam dŏ bơni kơ Ih. Brơi abih mơnuih mơnam pơpŭ bơni kơ Ih. Sĭt yơh, Khua Yang Yêsu jing mơyang. Tơlơi kơhnâo Ñu ƀu thâo yap ôh, tơlơi khăp Ñu nanao hlŏng lar. Ñu hmâo djru wai lăng gum grŏp ƀing ta nanao. Amăng mông anai ta tŏ tui hơdră ƀing ta amăng mlam anai dơ̆ng ta kiăng kơ hmư̆ sa tơlơi adoh. Akŏ ñu Toàn năng vĩ đại, ta rơkâo kơ mŏ Lưu Tuyên. Rơkâo ƀing ta ta pah tơngan. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt, hmâo lŏn tuyên, hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Ta tui hơdră ƀing ta dơ̆ng, laih anŭn ta kiăng kơ lăng đĭ tơlơi suang kơ tŏng krah ƀing čơđai tal sa. Akŏ ñu Đấng Ban Bình An. Ta rơkâo kơ ƀing čơđai tal sa. Vì yêu thương con, Cứu Chúa vui xuống đời, lìa ngôi cao sang, đến thế gian làm người, chịu bao đau thương, chết thế tội con rồi. Ngài phục sinh khải hoàn, đem đến bình an. Cùng nhau dâng khúc hát, vì Chúa ban an bình. Thế gian chẳng có chốn an bình, truyền rao cho thế giới về Đấng ban an bình. Bình an trong Chúa, chỉ ai mãi trong ta ngàn đời. Vì yêu thương con, Cứu Chúa vui xuống đời, lìa ngôi cao sang, đến thế gian làm người, chịu bao đau thương, chết thế tội con rồi. Ngài phục sinh khải hoàn, đem đến bình an. Cùng nhau dâng khúc hát, vì Chúa ban an bình. Thế gian chẳng có chốn an bình, truyền rao cho thế giới về Đấng ban an bình. Bình an trong Chúa, chỉ ai mãi trong ta ngàn đời. Cùng nhau dâng khúc hát, vì Chúa ban an bình. Thế gian chẳng có chốn an bình, truyền rao cho thế giới về Đấng ban an bình. Bình an trong Chúa, chỉ ai mãi trong ta ngàn đời. Rơkâo ƀing ta pah tơngan prŏng kơ čơđai. Bơni kơ Ơi Adai hmâo wai lăng pran jua ƀing čơđai gơñu pơyơr đĭ tơlơi suang gơñu. Mơ̆ng anai ƀing ta dơ̆ng lăng glaĭ tơlơi suang kơ čơđai tal dua, akŏ ñu hmâo čih Thiên Chúa đã đến trong thế gian. cùng đàn thờ xưa, Thánh chúng ta Đấng yêu thương con người, Ngài đến nơi này để cứu những ai lầm than. Đến với Chúa Đấng thứ tha bao nhiêu tội mình, được sống muôn đời trong nước vinh danh cùng nhau hát mừng. Amăng mông anai, lĕ ta lăng đĭ tơlơi adoh kơ tŏng krah ƀing čơđai. Lĕ ñu hmâo dua čô čơđai kiăng kơ hmâo pơyơr đĭ kơ Ơi Adai. Akŏ ñu Đoàn dân giao ước, ta rơkâo kơ Y Čô Sala. tranh giành, đàn muông vang ting ting tang tang, hòa theo muôn chim hót mừng vui. Hê, Tin Lành đã đến, kìa vua muôn vua, Chúa của các chúa. Người ơi, ta mau tôn thờ vua thánh, cùng nhau dâng lên Ngài muôn lời ngợi khen. Tạ ơn Chúa đấng nhân từ, lòng thương xót ban ơn lành, vinh danh Chúa Cha trên trời, Emmanuel, Chúa ở cùng ta. Cứu Chúa Giêsu đã đến rồi, mang tin vui cùng với tiếng cười. Kìa ngôi sao sáng ngời lấp lánh, ngàn thiên binh thiên sứ hò reo. Hê, con trời đã đến, lìa ngôi cao sang, xuống đời lầm than. Vì yêu thương bao người sống đời hư mất, vì yêu thương sân trần ban muôn thiên ân. Ngài là vua Chúa muôn loài, tình yêu thương không phai rời. Ta mau đến bên chân Ngài, cùng nhau tôn vinh Chúa nơi hạ sinh. Cất tiếng nhịp nhàng hát chúc mừng, trên non cao và sâu trong rừng, đàn ngân vang ting ting tang tang, hòa theo muôn chim hót mừng vui. Hê, Tin Lành đã đến, kìa vua muôn vua, Chúa của các chúa. Người ơi, ta mau cùng tôn thờ vua thánh, cùng nhau dâng lên Ngài muôn lời ngợi khen. Tạ ơn Chúa đấng nhân từ, lòng thương xót ban con một, vinh danh Chúa Cha trên trời, Emmanuel, Chúa ở cùng ta. Ta mau đến bên chân Ngài, cùng nhau tôn vinh Chúa nơi hạ sinh. Vinh danh Chúa Cha trên trời, Emmanuel, Chúa ở cùng ta. Rơkâo ƀing ta pah ngăn prŏng kơ ƀing Jrai. Tơlăng ƀing Jrai sang hai ƀĭ. Samơ̆ dơ̆ng ta pah ngăn prŏng kơ ƀing gơñu. Tŏ tui dơ̆ng ta kiăng lăng tơlơi sang kơ ƀing Jrai dơ̆ng, akŏ ñu hmâo čih Vui hát Emmanuel, ƀing ta pah ngăn prŏng kơ ƀing gơñu. Ngài ở cùng chúng ta. Sáng ngời bóng Chúa xuống đời, ôi ơn Chúa cao. trong tối tăm, nên Con Đức Chúa Trời sanh ra trong thế gian này, đem tình yêu thương cứu người. Ngài được gọi là Emmanuel. Ngài ở cùng chúng ta, sáng ngôi báu Chúa xuống đời, ôi ơn Chúa cao vời, tin mừng rao ra khắp nơi. Ngài là Đấng Cứu Thế Emmanuel, tình nguyện treo thân hy sinh cho muôn người. Ôi ơn yêu thương chẳng chia đôi tôi. Ngài là Đấng Cứu Thế Emmanuel, Ngài luôn bên con dẫn đưa mỗi ngày. Mau tiếp nhận tình thương của Ngài, đời con vui hát Emmanuel. Từ ngàn ngày ngàn năm trước, người chìm trong tối tăm, nên Con Đức Chúa Trời sanh ra trong thế gian này, đem tình yêu thương cứu người. Ngài được gọi là Emmanuel. Ngài ở cùng chúng ta, sáng ngôi báu Chúa xuống đời, ôi ơn Chúa cao vời, tin mừng rao ra khắp nơi. Ngài là Đấng Cứu Thế Emmanuel, tình nguyện treo thân hy sinh cho muôn người. Ôi ơn yêu thương chẳng chia đôi tôi. Ngài là Đấng Cứu Thế Emmanuel, Ngài luôn bên con dẫn đưa mỗi ngày. Mau tiếp nhận. Cứu Thế Emmanuel, Ngài luôn bên con dẫn đưa mỗi ngày. Mau tiếp nhận tình thương của Ngài, đời con vui hát Emmanuel. Rơkâo ƀing ta ta pah tơngan. Ƀing ta lăng ƀing čơđai ñu suang. Ñu ƀu mă yơh ri, tơlơi ta ñu hmâo pran biă mă. Samơ̆ ta tui amăng bơnai dơ̆ng, lĕ ta kiăng kơ hmư̆, lĕ anŭn sa čô nai čơđai dơ̆ng, lĕ kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Akŏ ñu Tại nơi ấy Ngài gọi con. Ta rơkâo kơ hơi ñu. Rơkâo ƀing ta ta pah tơngan prŏng. Amăng mông anai dơ̆ng laih anŭn ta hmâo lăng laih kơ tŏng krah ƀing čơđai ñu suang ih. Samơ̆ tŏ tui dră ƀing ta mông anai dơ̆ng laih anŭn ta kiăng kơ lăng ƀing yă laih anŭn wơ̆t tơdah kơ ñu tơha laih samơ̆ ñu ăt hmâo pran jua laih anŭn jun suang adoh bơni kơ Ơi Adai laih anŭn ta rơkâo kơ ƀing yă akŏ ñu suang laih anŭn akŏ puă pơdai. Lăng ƀing yă suang hai Ali. Tơpă ngăn ñu kơ tơngă. Čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu, tuh tơlơi mơyun hiam kơ ñu, suang hai hloh kơ tơdơi tui dơ̆ng. Mơ̆ng anai ƀing ta tăng kiăng lăng kơ tơlơi suang kơ ƀing nai čơđai. Akŏ ñu hmâo čih Ngôi sao dẫn lối, rơkâo kơ ƀing čơđai, nai čơđai. Một đêm nhìn lên khắp trời đầy sao, một ngôi sao sáng lạ thường nơi phương trời xa. Niềm vui trao dâng, niềm Thiên Chúa ban, ngôi sao chỉ đấng cứu tinh đã đến nhân gian. Nào mau ta hãy lên đường, trông mong cho thấy đấng yêu thương đến nơi trần thế. Ô kìa, ngôi sao soi đường cho ta vững bước dẫu đường dài và lắm gian nan. Từ xa vượt xa, sắp vượt đã qua, cùng nhau bước tới dù gặp gian lao là bao. Lòng vui mừng ta, ngợi khen Chúa Cha, theo sao dẫn lối bước đi nào còn lo chi. Ô kìa, nơi Bethlehem, ngôi sao dẫn lối đường đi trên cùng nơi tìm kiếm. Dịu thay ngôi hai năm qua, xa ngôi thiên quốc vào trên đời để cứu muôn dân. Đường xa thật xa, sắp vượt đã qua, cùng nhau bước tới dù gặp gian lao là bao. Lòng vui mừng ta, ngợi khen Chúa Cha, theo sao dẫn lối bước đi nào còn lo chi. Ô kìa, nơi Bethlehem, ngôi sao dẫn lối đường đi trên cùng nơi tìm kiếm. Dịu thay ngôi hai năm qua, xa nơi thiên quốc vào trên đời để cứu muôn dân. Lòng đầy thành tâm, lễ vật bày ra, nguyện dâng lên Chúa hài đồng sinh ra vì ta. Lòng bao mừng vui, được chiêm bái vua, ngôi hài Thiên Chúa giáng sinh để cứu muôn dân. Tung ca Haleluya, ngôi hài giáng thế để ban phước cho nhân thế. Tung ca Haleluya, đông dương quay gót từ về nhà đầy tiếng hoan ca. Đông dương quay gót từ về nhà đầy tiếng hoan ca. Đông dương quay gót từ về nhà đầy tiếng hoan ca. Bơni kơ nai čơđai hmâo pơr đĭ tơlơi suang. Tŏ tui kơ tơlơi suang anai, mơ̆ng anai ta kiăng hmư̆ tơlơi adoh mơ̆ng sa čô čơđai anăn wa mơkŏ ñu hmâo čih lĕ. ta pap tơngan. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀing hmâo sa čô čơđai lăm hmâo kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră amăng mơ̆ng anai dơ̆ng, laih ta kiăng kơ lăng pơkrah ƀing čơđai tal klâo, laih ƀing kiăng kơ hmâo tơlơi suang. Akŏ ñu ƀuôn kâo hmâo djơ̆ lŏn ia. Ƀuôn kâo hmâo djơ̆ lŏn ala, kơnơ̆ng dŏ čơma pioh, či čang dŏ ngăn yôm kâo, pioh laih lăm sang ti dia. Kâo hmâo ƀăng ba tiê Khua Yang yua kâo srăng ngă. Sĭt yơh ră ruai kơ tơlơi khăp Khua Yang ƀing ta ƀu anăm ră ruai ôh. Tơlơi khăp ană mơnuih ƀing ta ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ blan ñu thâo pơplih, samơ̆ tơlơi khăp Khua Yang ăt khăp ƀing ta nanao rĭm hrơi. Mơ̆ng anai yơh ƀing ta kiăng kơ hmư̆ sa tơlơi adoh. Akŏ ñu Bởi Ta Yêu Con, ta rơkâo kơ Ama Lasar pơyơr đĭ tơlơi adoh. 10. Khi tŏng kon mơ̆ng anai lăng lui ơi jing Yêsu. Bơni kơ Ama Lasar hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh. Laih anŭn mông anai dơ̆ng ƀing ta kiăng hmư̆ lăng tơlơi suang kơ ƀing djru. Akŏ ñu hmâo čih Emanuel, rơkâo kơ ƀing djru. Dần đi trong nơi tối tăm, đã thấy ánh sáng thiên thượng. Ngài đã đến trong xứ mình, mà dân mình chẳng hề nhận lấy. Chiên con vinh hiển ngôi trời, quyền phép ở trên vai Ngài là Đấng mưu lược, Đấng lạ lùng, là Đức Chúa Trời quyền năng. Emmanuel, Chúa luôn ở với chúng ta. Emmanuel, trôi và hậu tự David. Emmanuel. Ánh sáng thiên thượng, Ngài đã đến trong xứ mình, mà dân mình chẳng hề nhận lấy. Chiên con vinh hiển ngôi trời, quyền phép nơi trên vai Ngài là Đấng mưu lược, Đấng lạ lùng, là Đức Chúa Trời quyền năng. Emmanuel, Chúa luôn ở với chúng ta. Emmanuel, Mă mơ̆ng anai dơ̆ng ƀing ta kiăng mơ̆ng tơlơi adoh kơ sa čô čơđai, akŏ ñu hmâo čih Chẳng ai bằng Yêsu, rơkâo kơ leader pơyơr đĭ tơlơi adoh. Chẳng ai bằng Giêsu, con yêu con hơn Ngài hằng yêu mến con. Con không thể dăn dầu một tình cao quý nào hơn Chúa, chỉ duy Ngài yêu con. Chẳng ai bằng Giêsu, chỉ có Chúa vẫn mong chạm vào tâm của con. Con sẽ chẳng khi nào gặp được ai nhân từ hơn Chúa, chỉ duy Ngài yêu con. Khi con bơ vơ, Chúa dắt tay con. Yêu bao la như dòng sông. Rồi vòng cánh Chúa bao nhiêu thương được chữa. Chẳng ai như Chúa tôi. Chẳng ai như Giêsu. Không ai yêu con hơn Ngài hằng yêu mến con. Con không thể dăn dầu một tình cao quý nào hơn Chúa, chỉ duy Ngài yêu con. Chẳng ai bằng Giêsu. Không ai yêu con hơn Ngài hằng yêu mến con. Con không thể dăn dầu một tình cao quý nào hơn Chúa, chỉ duy Ngài yêu con. Chẳng ai bằng Giêsu. Chỉ có Chúa vẫn mong chạm vào tâm của con. Con sẽ chẳng khi nào gặp được ai nhân từ hơn Chúa, chỉ duy Ngài yêu con. Khi con bơ vơ, Chúa dắt tay con. Yêu bao la như dòng sông. Rồi vòng cánh Chúa bao nhiêu thương được chữa lành. Chẳng ai như Chúa tôi. Chẳng ai bằng Giêsu. Không ai yêu con hơn Ngài, được Chúa ban nhân từ hơn Chúa, chỉ duy Ngài yêu. adoh, tŏ tui dră ƀing ta amăng mông anai ƀing ta kiăng lăng đĭ tơlơi suang kơ tŏng krah ƀing hlăk ai. Akŏ ñu Ngày mới trên buôn làng, ta rơkâo kơ ƀing hlăk ai. Ngày xưa ấy, ngày xưa ấy, buôn làng ta buồn lắm, tối tăm và gian nan, trong tội lỗi ngập tràn. Ngày xưa ấy, trong lòng luôn sợ hãi, sợ thần đất thần rừng, với bao thân hư không. Rồi ngày mới đến với buôn làng mình, Tin Lành đến đem theo bao hy vọng, đem ánh sáng, đem tình thương, đem cứu rỗi cho người nào tin. Thật diệu ấy có Chúa trong lòng rồi, bao buồn bã đau thương nay qua rồi, bao sóng gió trong trần gian, nhưng lòng ta vẫn luôn bình an. Ngợi khen Chúa, Đấng dựng nên đất trời, Đấng dựng nên loài người cùng với thiên nhiên đẹp tươi. Ngợi khen Chúa, Đấng ban ơn cứu chuộc cho dân làng được làm con vua tôn ngợi. Kỳ diệu ơi, Chúa giáng sinh từ trời, mang hình dáng đơn sơ như con người, nuôi gánh hết bao tội ta, cam chết ta trên thập tự xưa. Ngài chịu chết để gánh thay tội người, Ngài mộ đã an nhiên trong ba ngày, Ngài đắc thắng từ thần đây, vinh diệu thay chúng ta phục sinh. Ngợi khen Chúa, Đấng dựng nên đất trời, Đấng dựng nên loài người cùng với thiên nhiên đẹp tươi. Ngợi khen Chúa, Đấng ban ơn cứu chuộc cho dân làng được làm con vua tôn ngợi. Hlơi mơ̆ng anai dơ̆ng ƀing ta kiăng hmư̆ mơ̆ng tơlơi adoh kơ Ama Sôphôni akŏ ñu hmâo čih Khua Yang jing hlơi, rơkâo kơ Ama Sôphôni. ta bơni kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai ta tui dră ƀing ta dơ̆ng lĕ ta kiăng kơ lăng đĭ sa tơlơi suang dơ̆ng kơ tŏng krah ƀing hlăk ai. Akŏ ñu khŭp khăt kơ liu ta rơkâo kơ ƀing hlăk ai. Ƀing ta pah tơngan prŏng kơ gơñu. Amăng mơ̆ng anai ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta amăng Mlam anai, lĕ anŭn hơdră ƀing ta, lĕ anŭn amăng bơnai ñu abih laih. Samơ̆ amăng bơnai dơ̆ng lĕ ta kiăng kơ hmâo sa tơlơi pơtă ƀiă kơ tŏng krah ƀing ta sang yang, ta rơkâo kơ ta sang yang mă kơ. Anai ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru lĕ hơdră lĕ klăm anai tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng anai ta kiăng kơ hmâo tơlơi hiăp lĕ bơni biă kơ abih bang bruă, rơkâo ta sang mă sưn đĭ pơ anăp. Blung hlâo ta bơni kơ Ơi Adai, ăt kơkuh bơni mơ̆n kơ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai ta, laih kơkuh bơni mơ̆n kơ abih bang lĕ anŭn ƀing djru đaŏ ta mơ̆ng klăm anai, ƀing ta dưi hơ̆k mơak, laih anŭn kơ ƀing hlăk ai, wơ̆t kơ ƀing čơđai, laih anŭn ƀing ta ƀing tha, ih hmâo pran jua dưi adoh, bơni hơơč kơ Ơi Adai, wơ̆t kơ pioh pran jua kơ ñu, laih anŭn Yun Suang, bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tơl anai amăng klăm anai ƀing ta čang rơmang Ơi Adai djru ƀing ta amăng thŭn dơi, ñu hiam hloh dơ̆ng. Tơl anai čang ƀing ta lĕ mă bruă kơ Ơi Adai, tơlơi khăp pap Ơi Adai dưi wai lăng ƀing ta, mă jĕ kơ sa thŭn rơgao laih. Tơl anai ta čang rơmang kơ Ơi Adai dưi mă bruă pran jua rĭm čô ta dŏ kơjăp nanao mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn kâo bơni kơ abih bang, laih dơ̆ng mơ̆ng anai kâo čang pơtă biă kơ hrơi guah. Tơl anai hrơi guah anŭn ta ngă tơlơi jơnum, ta kă kơ thŭn phrâo, tơlơi 8 mông. Ta rai mơ̆ng anai lĕ 8 mông. Tơl anai lĕ 8 mông krah ta mŭt nao tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Laih anŭn kâo čang pơtă dơ̆ng mơ̆n amăng mrô dua. Kơ rĭm tơlơi ƀing mŭt amăng tơlơi hơdră, laih anŭn tơlơi suang, adoh, dơ̆ng mơ̆ng čơđai. Tơl anai truh kơ ƀing tha, anŭn tơpul adoh, tơpul suang, anŭn ta dŏ glaĭ biă, hmâo bruă biă, kơ ƀing gơñu laih anŭn hơget gơñu ngă anŭn mơ̆ ka thâo anai, anŭn yơh gơñu ƀôdah ñu brơi ta ƀơ̆ng čao thâo, hơget thâo, anŭn ta dŏ glaĭ biă, anŭn ta kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ta, mơ̆ng klăm anai, čang rơmang Ơi Adai či dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ta, anŭn kơ truh kơ hrơi guah kơ kai tơmơ̆n, tơl anai čang kơ Ơi Adai dưi wai lăng ƀing ta nao rĭm hrơi, anŭn kâo kơkuh bơni kơ abih bang, anŭn kâo jao glaĭ kơ pô wai lăng. Anai ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆ djru abih bang lŏm, pơtô yang mơsuit ăt ñu pơtă mơ̆ng abih bang tơl anai hlâo pơtă pơjưh abih bang hơdră amăng mông anai rơkâo abih bang mơ̆ ta tơgŭ dơ̆ng ta adoh Haleluya. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Rơkâo ding kơna ñu, iâu laĭ. Hlâo ƀing ta pơjưh ƀing ta sai hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Haleluya, haleluya, Ama gơmơi pô